Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya video tiri loi haite bondú accíl. Yar bade yó gota hailla loi diyóre gaat made ocuk soler beci. Biyaramor halot. Eddur hono cánti nai gaat made. Yar bade háñci ore hotá hobar dua. Sara din dabai hánar din tar goi. Te ehón onorare ekkán añí information di. Onora fúniyóre share goriba. Beci beci báiyaindor hañsé foóñsaiba. Hás gori añáttu dóijje de tonzim zedún asé, beggúlone hanore húciyar gori fúniba. Foila cúrur made yián real information, yián mozak no, faicai no. Foila cúrur made Arkanor zobinor made añáttu dóijje de guruf ibare Bangladecor made hótom goribo, refugee campor made. Dolibo, añththo maribo. Añththo maribo de héçe, héçe bout manúic hótom ói zaibe, bout manúic ziyolot zaibe, bout manúic dóra hái zaibe. Endila halot, endila nazuk halot óibo. Yar age zendila óil, tuáñralla, tuáñrar zibonor made óil. Íba abar cúru óibo. Cúru óibo de noya sorkar ziba asé, híba aibor agottún, sorkar ibar power zaibor baade, maze maze uggúa 3 mac uggúa time táibo. 10 tarikor made sorkar Bangladecor ziba ehón asé, ibar power bilkul hótom ói zaibo. 12 tarik, 13 tarik, 14 tarik, inor made bút solibo. Bútor process ibar made tuáñrare kessú no goribo. Yar baade bút hótom ói baade refugee campor made crackdown solibo. Crackdown solibo de hondilla hoile dóri dóri ore, sontras buli hoi hoi ore, bani bani ore, rosi loi ore, señsai señsai ore loi zaibo. Ziyol gola dibo. Koksbazaror ziyol, Sitang elakar ziyol in fura zaibo, thathi zaibo. Eçe nuarile Boriciyalot de foóñsai dibo. Buijjó né? Kurna, Boriciyal, ikká de foóñsai dibo. Buzi faijjó né? Te tolla modde Benapur, ikká dhoóñr dhoóñr ziyol hána asé. Sundorbanor ikká, ikká de foóñsai dibo. Toi tokriban, ibar made dóribo de, ibar made 500, 600, 1000 manúic dóra háibo. Eddur foijjonto dóra háibo añár nozoror made. Te tolla faille tuáñra tonzim goró, ARSA goró, ya ziba goriba goró. Bak no diba, no bisinna goró. Refugee campor made aiyóre bak no diba. Bak doón hoile tor héndilla rata kurare engori dholan mariyóre, thirir goriyóre fari diba laibo. Yián mone rakís. Te tolla homodde foila cúrur made iba plan iba banaiye de. Prai sátta ibar made plan iba boinne. Plan iba banaiye. Banaiyóre ibar uggúa information añáre diye de, beci uggúa kimoti manúic, beci uggúa high quality-r manúic, zibaye diye. Bangladecor ehónor time or made baát ziyán asé, yíanottún añára information fai. Baátottú fai de, denatottú no. Baát táke de baát decor made. Te baát decor baát ziyán asé, duniyar made lobby gore, endilla uggúa insanottú añára information inore faiyóre onorare hoidde. Te aziya tuáñrar zibonor made, tuáñra átiyar dóijjo, tuáñra decor hók tuwor. Hín tuáñrar rastar made, tuáñrar buzor made, tuáñra sóiyi buzodde. Mogor duniyaye sóiyi no buzer, duniyaye golot buzer. Golot buzer de hondilla hoile, dóro añí ekkán añáttu gari luwa forer. Gari ekkán añáttu loite thiañó nai, foicáyo nai. Foicáyo nai, thiañó nai, héndilla time or made añáttun ze hono forkace aste aste gari yián luwa foribo. Yar baade gari yián or made añí sori fariyum de, yián añí solai fariyum de. Noóile añí gari hénnan ekkuare loito saáring hoile loi no fariyum. Thiañ tura gorí diyóre, abbar kessú baikka goríyóre, abbar kessú udár gorí loi, endilla gorí luwa foribó. Kiyólla añáttu nai de tolla. Boddac goríyóre loiyóre gari yián sola foribó. Te yíayo tuáñrar buzor made asé de, tuáñrar sócor made asé de, tuáñra ekkuare loibolla soódde. Te ekkuare loibolla soódde policy ibá no háçer. Tar hodún maincé tuáñrare gari yián loi dito saádde aste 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 aste. Ziíne aste aste tuáñrare gari yián loi dito saár, híinor policy ar dhilla, híinor báfani ar dhilla, híinor sóoc ar dhilla. Te hétolla bóliyore tuáñrattún yián gorá foribó de, duniyar insán ókkolor politik hondila, siyasot hondila. Héndila tuáñrattúno báfa foribó, tuáñrattúno héndila politik goré de, héndila manúic ókkol tíya gorá foribó. Tuáñra mogor íinor mazé diáno no do. Duwa tinna hátiyar asé, íinnún loiyóre thuc thac gorí uggúa bidiyo banaiba, baade thiañ magiba. Thiañgún faile mottor háiyore fet gú banai felaiba. Héngila gorí tuáñra dec loi fariba né, loi no fariba? Tuáñra yián to 1 bosór, 1.5 bosór ze chance san faila Bangladecor rasta kúli dil. Tuáñra to etodine bout ham gorí faron accíl, goijjó de yáttun aró tin dabol goron accíl. Gorí no faro. Mogor en uggúa cómoi aibó de, tuáñra ek kóilla bazar far gorai no fariba de, en uggúa cómoi aibó Bangladecor zobinottú Bormare kúli. Yá ki goríba? Gasór fata háiba de né? Eé? Etolla kessú kessú plan ore agottú bare bana foré. Te ehón aiyí main topic or mazé. Main topic ki en hoilé, ó añí yián clip ennan hotá ennan dóre group or mazé share goijjílam, group or mazé share goijjí de ekkana gorí feñdara mikká óiye, yián to añí thani félaiyi. Thani ore to group ottu maincé loi loi ore oinno mikká share goillé ki no fare né, fare. Essa tani baade ehón thani félaiyi. Te ehón aiyí main topic or mazé añára. Especially Rohingyar bútore zedún maincé information tuwa, ér bútore añí information tuwa de ar dhilla serious gorí re, alhamdulillah, nizore nize proud feel gorí. Te añára information loiyóre ziín hoiyúm, iín correct ói foribó, right ói foribó. Yiánor mazé honó cók suba sára. Te tolla hoómot de. Borma loi Bangladec loiyóre ekkán hoómot diye. Hoómot de, hoógor ziba, íbar loi añí dol óiyi. Hoór loiyóre. Bangladec loi Borma loi. Te héntu kessú añí hotábattára fúinni. Fúinni de hére, añár buzor mazé asé de, ítara ziín báfer, ítara ziín sinta gorér. Iín óilde Rohingya koumor fáidalla gorédde. Rohingya koumor, Rohingya zator fáidalla. Te endilla sóoc raké de manúic iín óilde añára real leader, real ham goróya. Ar ziín niki baár decor mazé tákiyóre lidari gorér, iín lidar no. Iín óilde bekar lidar. Iín óilde nizor fogot fale de, nizor zeb bore de, nizor fet bora de, nizor sombotti zura de, nize kessú faibo de, yiánor ekkán lidari gorédde. Ehón zodi Rohingya koumore zodi Bangladecottu Bormare kúlu farga felaile, ziín lidari gorér baár decor mazé asé de, ítarar honó mikkáttu sana no faibo, honó mikkáttu thiañ no faibo, endilla mikká ói zaibo. Te tolla ziín baár decor mazé lidar asé, Tonking asé, Rezauddin asé, Nesolling asé, zeto dóilla asé, eto dóilla híne Rohingya koumore fargaraiyóre Bangladecottu Bormat loi zon hoódde yiánor mazé razi nái. Te hétolla bóliyóre manúic íbattú añí zeddúr zankari faiyí, yián mozinot dói tákile, Bangladecór zobinottún Bormare kúloi fargaraite one tour befar, hodún báiyaindottún. Buzí faijjó né? Te one tour befar ziín báiyain asé, héndine sóiyi sóiyi ham goríbolla sar. Ére ham goittó nodedde, baár decót asé de héndine. Te tolla zibá noiya sorkar aibó, híba loiyóre sóiyi gorí ham gorí faribó de endilla dahá zar. Rohingya koumore fargara felaibó de dahá zar. Rohingya koum zodi no zar engole baijja baijja ere fargaraibó, mari dóriyore fargaraibó. Buzí faijjó né? Dóriyore señsa señsa fargaraibó. Yiáno onora dekíba, aibó de zindegir mazé. Iín hodún bicí information wala video, kaát mazé gom nái, yar baade yó bola zuriyóre onorare hoóir banair. Yar baade yó onora ki goró? Share goró. Moza no faile share goró. Moza faiba. Te ehón aiyí asól topic or mazé. Bangladecór sorkaror fuañti táibo de tonzim íba óilde RSO. RSO ye só miliyóre refugee camp or mazé crackdown solaibó de híbar mazé. Hótom cóu gorí dibó RSA re. Bormare kúle zibá crackdown solaibó, operation solaibó, ibár mazé yó ítara táibo. Group íba táibo. Táiyore specially operation solaibo de ibár mazé. RSA re hána háiddo iín fargaraito no dibó, ek lombor. 1 mac 2 mac foijjonto fargarai no faille motto norom ói aibó. Yar baade Arkanor zobinor mazé Mog bagi gola dibo. 20-10, 20 házar anik gola di tuwai tuwai ere maribo. Hóra gorí felaibo. Zindigi agor héndilla no táibo báiyain tuáñrar. Etolla acá gorí buzí faribá añár video are onora share goijjó. Shortcut or mazé video banai, gaat mazé aram nai, gom no lager. Dua goríyo, zeddúr hoi faijjí eddúr hoiyí. Hás gorí refugee camp or mazé tuáñra no táiba. Tuáñra refugee camp ottún neeli zogói. Sóro fore. Sóro fore neeli zogói. Sóro fore thaim asé de yiánor mazé farai zogói. Arkanor zobinot zaiyóre, mura bútore gañrai aijjó hoddé átiyar ín tuliyóre, hín fuaindor átor mazé dóra dógoi. Ehón tuáñrattú 400 fuain asé de Arkanor zobinor mazé. 5000 fuain far gorá felo. Tuáñrattú 5200 no hoó átiyar asé hoór. 5200 zonor átiyar do. Ar 5000 maincóre átiyar no diyo. Larái gorá foré gele 5000 miliyóre larái goró. Maramari do, mori zogói mone hoilé, bout behétor óibo. Yián dekídde cúndor óibo, sis yián. Tui yíattun ar honó mouka no faiba. Ar ebbar Bangladecóttu Bormar egulo faraibólla de mouka no faiba. Cómo tuáñrar thaim furai zargói dinottú dine. Acá gorí eddúr óile buzí faribá. Ziyán hoiyí yíanoré onora amol gorón no gorón yían tuáñrar iccá, tuáñrar hotá. Tuáñra de amol no goríba de dahá zar, ze obostá dahá zar. Hoggúa báiyor eçé kol maijjí, hoggúa maincór eçé mesej di, hítara hoó de, enke urai di féle hotáre. Urai no diba. Aijja raite raite farai zogói, zedún asé edún. Refugee camp or mazé ARSA buli hoi no tákiba. ARSA buli hoiyóre hotom cóu gorí dibo de. Mouka no faiba de. Dai boilla mouka no faiba de. Endilla eggúa hálot aiyér de. Buzí faijjó né? Etolla báiyain ól information faiyí de yián tuáñrare di, amol gorón no gorón tuáñrar iccá. Buzí faijjó né? Te arekkán hotá óilde ki, en hoilé, thaimor ore ziyán gorí faribá, yián no gorór en hoilé, thaimor baáre giyé en hoilé ar goríyo no faribá. Buzí faijjó né? Beci dangerous mikká, ze hóbor gán faiyí, yián are eddur báñgi no hoi. Buzí faijjó né? Tuáñrare etodin man mouka diyé de, chance diyé de, tuáñrare mention goijjé de, honna honna ARSU, honna honna ARSA, ARSA manúic goillí giyé de, abbar neille de honna honna. Refugee mazé zimmadari goré de honna honna. Refugee mazé bak de de honna honna. Refugee mazé taikura bonor diba honna honna. Hínore tuaiyé de. Yar baade dóri cúndor gorí ere hákot, hák fat di dóri morot sura báñgi hába lagbo. Yá ki goríba? Foila uggúa dholan háila de yá ottó enone. Ó arekkán hotá. Yián to dui dinor doggúa ARSA r manúic dóra háiye, rosile duwá tinnúa. Rosile bani bani hore loi zali zai hore dahár. ARSA r endilla giya sontaras buli hoiyóre hoór. Yar baade oinno oinno social media r mazé dahá giyé de ARSA terrorist hoi leker Bangladecót. Buzó né, sontaras terrorist enkor. Toi bái, ken lage ín dekíle? Aijja curuwat, dhire dhire shuru ho gaya. Ab kya hoga tumhara bhaiya? Dhire dhire cúru ói zaibo, ehón ki óibo bhaiya, tuáñrar obosta hóraf soler. Etolla hoór de ar hodin háiba? Beci no háiyo, beci thaim giyói tuáñrattú, háiyo de thaim furai giyói. Thaim furai giyói, zane. Tuáñra moidanore kúle zaga loi félo, zaga loiyóre cúndor gorí maramari dibolla zaga toiyari goró. ARSU asé engoli ítarare hótom gorí do. Buzó né? En no faribá. En lasot tekka gorí hoiyé de, icára gorí di. Tuáñrare háiye. Zeddúr buijjí re añí, añí zeddúr hoi faijjí, añí zeddúr information faiyí, yián loi buzá zadde, dholan maribó de, hoóniya félaibo. Añctho dholan uggúa maribó refugee-t, dóra háiba. Eddúr, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dua goríyo báiyain, Allaye tuáñrare háir gorouk. Assalamu alaikum.